Setiap kali kamu batuk pilek, pasti orang tua langsung bilang, Ane, es terus, rasa menang gue tuh, es terus. tapi apa emang iya minum es bisa bikin batuk pilek? Ya nggak tahu. Sederhananya gini, pilek itu murni karena infeksi virus, bukan karena suhu dingin dari es krim atau air es. Tapi suhu super dingin dari es memang bikin pembuluh darah di hidung dan tenggorokan langsung menyempit. Karena penyempitan ini, pasukan imun tubuh jadi melemah. Virus jadi mudah masuk untuk menginfeksi dan akhirnya bikin kamu batuk pilek. Jadi minum es itu nggak langsung bikin batuk pilek. Penyebab utamanya tetap si virus yang masuk saat kondisi imun lagi melemah.